Ko tare niti o Miss Matema Tonga, ana toi umu Viviana I Ariana Koloi, ko live painting pe tā wari hanga tonu. Ko tokotaha koe ni, ko tokotaha tā wari pe I he whiawhini, tene whaka ari, ha tā wari mā ki tau tōru. O whakatupunga e tā wari a Miss Matema Tonga he whiawhini, e haongo hiva ofa whakatonga e ua. Pea e toe hiva atu pe Miss Matema Tonga. Tokoni ki ai he piano he whiawhini a Sisi Uno Helu. The talent item of Miss Matema Tonga, ana toi umu Viviana Irariana Koloi, is a live art performance. She's a gifted painter, and she'll display her passion for painting right before your eyes. The art piece tonight is inspired by 2 Tongan love songs. And because Anna is also a singer, she will render us a song. Accompanying Miss Matema Tonga tonight on the piano is the ever beautiful and talented Sisi Uno Helu. Ladies and gentlemen, contestant number 8. Stacey dai bini ko Miss Matema Tonga ana toi umu Vivian I Ariano Veronesi Koloi. Ai ko ne tale ni. Ai ne fa hoko ai ati me mo ta mari I ko Stacey dai bini ai ko ai pe o Tongatapu pe ai papa ai ko ma pe pa ko la sa ni be ai ko ma pe ai ne fa hoko ai Kasi lanu kulo-kula ay ako hanga o tawari-wari kay minifmas na isi ke papa mo siya yang may sa ay ko matupen ay ako kung afigay ni ako no tare niti ay Miss Matema Tonga ko tawari-wari Miss Ana toy umu Vivian ni Koloi ay ako tare niti eni tawari-wari ay ako fika valu tare niti fika valu ya fiafini Miss Matema Tonga. Música
Matema'a Tonga ia tareni te whikawālu ia o e whiawhini ana toi homo Viviani Ariano Veronesi Koloi. Aia kono tareni ti koe tāwariwari life painting aia ko ki kahoko ni whāpāpai te mini. E whahanga mai Matema'a Tonga. tāwariwari ko ena ne whahoko koe matala O mate i mangai pe koe hae mea koe whātata. Ladies and gentlemen, our contestant obviously loves to sing, dance, art, and painting. She was able to freehand the national flower of our kingdom, the emblem of the Heilala festival, the Heilala flower, to the composition we all love of Her Majesty, Her late Majesty, Queen Salote III. Thank you so much for your participation in this year's pageant, Miss Matema'a Tonga. She hails from Havelu Tokelau, is what she says. She is an administrator for the National Rugby League, and that was a great talent performance this evening.